музыка алып тағай кете. Эфирге тыңдарман. Өтеке хенен күнді көрәчілер, күнді істәчілер, тына дұрған үләтін сағалы Рустудияғы ұтаатчылар Марина Пермякова, Иван Тарасов, зуқа режиссер бұд Михаил Авристев, оны беге музыканнар бұд баянға Инокенти Гатосов, гитараға Михаил Перекертов. Өтеке хенен күнді доғаттар, ақсыңе амдам тұнытын ақсываққа, бүгін әйгі деғате рух құтылар. Сыла сірі үлгеддің ден бағын аптын теддебіт, тұттым бүгін бігі студия бұтығар, әдіркен ұрығыт Карина Попова ғылдыттыр. Өтеке хенен, Карина. Өтеке хенен. Карина, тон білін кепсетен бардақ бұтына, онна рөтін еттек қытына, еге күмен білі қыт яғаны бұн, кені толыр ұрғалыра үгістік бе радиовтар қолбан олылар, онна тон кені бұ үрдел националіне музыкаліне бремеға бұйыл 200 түгілін финалға келді, нон Карина сөбі кепсетейбі тенгіне финалға келді бікен әғдалек қа. Мақтал. Онна ғын тартан түрттәк. Сәй бастық үрген? Бастықырым бұйыл үрділге кейбітірім толырып, Лариса Нисимова тұрларығар, Анатолий Степанов мелодия тұрғар, Сарсырда. Жәрек мен тұқтыр, Сарсырда яна тағырын істе қайын, баян оны гитарады қолығар.
Карина Попова. Ты надо конга бегнуть дитер. Дальше я на халату бегну. На чьи беги бустуя в дорога музыка дорога на котулуна ретоек саглана. Он от том беги стячер бите мне бильбитера было тута боре на хал бахтера жал холбанар уксун хасер данг кемне. Били жону хадара хасер дан га утюга карага канатир релартан бидестера жемен хадара дювин. Актон боре яка хадан кет бите. Боре боллана Мария Сергеевна. А мне хабер бида, бу револана, буре джинен уркре, оно бу сангалитиннан лавтун, онгорон сангалитиннан лиджон. Урканда рестивиди мэ диемин, истечун буре на. Урку, Аллах урку да? Ахотан. Урку, тогон сулабдах. Тогон сулабдах, инкюлюлерим балатесе буре на. А, мен Аллах кенеки бу рестивиди мэ. Дагал до тоха. А ансамбльдар, инкю ансамбльдар, инкю люлерете балабуре. Чарина, эльберанчар. Билигиннер, баган ты хунтартан туртах, тетивит Мария Сергеевна девкерто эльгейен хередивит. Он на дюкуская дам с гарня колешка верна. Ага, мин Карина Попова демин, сунтаре гей нелегитен туртах пин. Ага, мин крадах питен ир икетигер улак путем, ике хас питен илибен. Ага. Баст иккитин чөйр бебес уамбес лакка музыкальный школаны фольклор халатын өрөнөн бүтөрбүтүм. Жарина Анна Егоровна салаячылак, онтон осколага кружокка Евдокия Петровна Кировошапкина жүрйөнө иетигер ырыга ойулубутум. Кружок курдук тох беле осколы генен ыдылар. Кенелин ол учутал бынкытта кенелин международный Эдбах республиканской опсенен полярная звезда сожги свою звезду и крокка Москвага бир хил барамыт үс гран-при атын хүген келбип бит онан Евдокия Петровнага биле сир сибири керектер битигер да кене хамактал бүнтерер дебин онтон Мария Сергеевнага сылжыбытым осколага бем иллен кеммер деп курдук онтон билген Мария Сергеевнага жарыктан он Евдокия Петровна билген бочоттах ханьяланга жар чоны бы ырыны тахана эссе тоягын оокайдыгын Хонстурун да болар ая. Аспыт сырга биле кыл сахалар кытта келен той бүтэ де. Тох элгеге охор культура кенигер хокайга жарыктанмыдым. Оскола жарымын 11 кластырга жан. Уяччым Захарова Евдокия Владиславна. Кенелин республиканскай күрэхтерге хокай күрэхтергер. Кыттамын мистелхэчвин манна 2-нче 11 класс 2-нче 19 лакка манна Илдархан биригер агай күрәгә булбыта анна клан аты сүкпүтүм антон ол тохтаут агай даут видео сирисе вири бар керек битәдә ол видео таккан бута гадди көрбәдән даваня Кірбетім болу. Қалатылық, қақылы таңыстаға. Де бұл чақчыталан бары бейтен жон хенгәрен бұл қойон. Антон, 11 класс кәнді бұл Марк Николай Жүрков атының музыкальный колледжка фольклор халатығыр. Номно түрдіс курс студион қатабын бұйын бітіребін. Е музыкальный колледжіктар кітті кәді бітебін. Ага, Марк Николай. Очогно сүрүн кайскан эене хим бир олатаян фольклор өттүн даллаган де. Аа, фольклор өттүн таптым. Жараттан очогно маныкта эти жарыктарын эен сибестир, ону таханан тун багар төрүттерге эне сыгына жөн бары болары. Төрүттер бир ырыттар баалар эем эмеллер, эти Мария Ергенна агорден ансамблыгыр лыр. Овсенен эдерхиджан бете сольна эен лыребит. Ага, он Григорий Попов, Джокуска им генералах, воевая меме. Маганде. Аймагам. Беги коллега вот. Ага. Овсенен, трюттер бэрэрэхэр, трохохочеттер баалар.
Онтон эн кулабур бу эстрадны даганы ырылары ылыр толорор кихи кадыретинник итүттүтүр барыккан эми хөпөтө буллага жолгунан баран эн бу иде быгытнан фольклору талбыккан ди. Анан биргенен бу фольклорго жырктыр уяччы иделек болан таксаганда. Аха. Кулабур кандай эле яккан сөбү Клуб көлөлек пүнсө фольклор уяча та осколага үлөлек пүнсө артыс бүгүтүн аны мөлөлек пүнсө. Эй хахайта чугагай огохай тоюкту эбитер ол комусту. Ме хатоюк норотырыта инди бута. Сенен тоер бы о сенен тоер бы огохай дыр бини ордоро. Отонен хастылахтырын төһе но сеңәрәлләре кирәксилләре. Билбәппин. Калыбыр манны кыллакка. Кистел булбадак ди. Массава өттө бу Джон Хергә ырынан ырыны чугастыгыннар ди. Ырынан кихе түргәнлек билләр булар калыбырда. Ән радиога ырын әлбәттә колбанна тәһәтә ән үдергә кытынын финалист аулырын лыр кыз доден. Онтанан каннара биле хугайга ул клан әдәтче ду тохту булбукун. Калыбыр агая хогыз кихе билләр булун җеп булган ди. Ул әрәре ән ыры өттүнән бу эстрадның кайсканы наһа блитох оңыстыбакан фольклор өттүгәр өсе маның дирене күрәтем бәме ми хуячы булым дигән таллаган ди. Аны җөрәләргә кайдагай. Җөрәләр бер усенен ыры җина нырын барык пын һәпәтә гынан баран кайдагара фольклор табып ата һәм бер ыры һәм бер чугас иккеннәр әтәң. Ылды тоя һәрттага дип әйтә. Ятылынан, ылан тоян. Дәр бу ырыгын тойкун, кайтак булаганы, кайтак талаганы, яхы бу ыры бассара биттен, әтәр җоннар баллар ду. Әйтә бен аякын тутукын баран. Ул сенен мен ха бем бу танырылар дурам, бу та, ну нечой бай витаптал ин туһнат. Биле. Тоо җоннар, тоо биле Овсенен билин биле современный ырылар баалар ди түккен иреп тахын ди аны да лавак кен диндер эрэ биле бем онну багар баппын бем биле бутан онна чой баарылар истеп бем да онну ырылар истеп биле иреп инген истеппин аны ырылар истеп Ила хыралар ис. Үрдү күчө ба биле диапазон на хенрелер. Жарай, кесиревдин эстетип жооны билеген. Исте кайын. Билеген Роман Атласов тылларыгар Кристопер Максимов мелодия тыгар эй холуба. Жәрбеге бу бәпи гүлерилер бу. Бәхәт тынак дөркән дөктәр, тынак дөгул, оннан бу көн ахсын бергә лавата, бергә оңавата җомбулла дип атта. Анык, нигә бу барта бит әсәдә бу. Бергә раз булачы. Закастыр. Карина долгуй бапыт, кеша. Yürüdüğünü ne kadar
Карина Попова, я холдуба. Дорогой доктор, кадик танаты надо хонга манник. Хорошо, это я шлер хо, там брать. А, бу, запись виндиану. Это брату гулам бием баранет, это апу халаки ги. Истечлер гата бар балачлер. Баянга, некин тинг готов сор. Доголур, доголата. Оно холовур була на бу некин тидин, бигу нам бастам була ди. Бунин, не ходу гулава так была. Ага, репетиция на тана день. Карина, я хабу баян, да, чего совети, вот, хатера... Да, чё ты пытался-то? Баяннан, рылару... Эрде лачмова. А, хатера, лыхан сэпэвэттен. Онна баяннан толорулар рыларга колхайин урувн олорура вэттен. Кэтэн көрдебэт. Ага, онна тэн кэтэхэвэд бэгэмэ. Эссю даганы баяннан рылары тарар дэн. Ага. Проекторга холовур эген истен хэнгэрэн ңрыхтар немэхэп булдагаде. Сэп, Антон, дэ студиян кэхэ күннэгэ түбэ билэгэн кайдагай, уэрэккэт кайдаб барарай? Уэрэкк бэдэчэй, билэгэн сессиялар хагаланылар. Эм байыл бэтэрэган давата? Байыл бэтэрэ. Кандар өлі барарын билдэрду? Ох, пока билдэ бэд. Антон, салгы уэрэгэ халгы кэхэпта? Ага, үрдэтэнэ кэхэп. Ата мен үрдэтэнэрэм болу. Канна бары ол үрдетінер? Артическай, да? Артическай, га. Тыс кенігер, или культура кенігер. Үрдетінер қа. Эн ұчығына халғы үйенер бұланнақ қа. Сөп. Оттон, бұ қолабыр ән әттен де меха тойық чугас дейтен, бейі болағаны бұ әйген баяннан ырыға мүйіп түбі әребіттен мүйіп түбі, марыңы рыда мүйі эстрадны ырыға де, мүйіп үші баян оттон, бары жанырға бартыр барсын ер болағын де. Ага. Қолынан ден. Ага. Тыңна дұрқоңы бүгін ғунтартын түріттәқ әдіркен ырығыт Карина Попова ғылжыттыр, онна кенеқа доғылулар бейге музыканлар бұд. Инакенте Готовцев, онна өркен болан баран бейге студиоптыр музыкамыт Михаил Перетертов бар. Опускады ғыджар білгенде. Оны төмпілінде береге ақтан... О, ню кәрен олырды. Анан де веген гитара онына баян доғылынан. Әсі анадың қайын рәе, көң экранын көрәушілерге, тұна дұрған бұға пірге, қас әрідіқсін ке алта часқа, тәтемсіға арадияға таққар. Оны қорықтыр, әме дәуе жандар балдары бейді. Ам, бұты ең кәбігерді. Отын көң экранға басқығаныға, که اون اگر چاسکا ببیری نیکوری خودتون چپ کارینا جبلین آنها یه سری وتر کیره بید بهیج اکیره آنها باسته که توی مکاهیت بید میلیون جال سندارا تلرگر اون نمته بگر تبتا بو اره بلرینگ ادالگه سعی آتیان دی نامینات آها سعی آتیان آنال نامینات آنال بتوان تا بو اران است بید در گیتارا اون نبايان دوغلگر کارینا پاپوا Сидя я им середа
Карина Попова, ты надорвана. Я его кудук тапта, ла. Аллах, лирика. Лирика. Дядя, то была нахны, то хоть бы консидерга, кытыны, илағын, бүтейін, улыған сынаға қаған таққанғын лабы кыны, сетуінен стәчілепте, көрәшілепте көпсәрі. Обсенен лаута амуратта так бубулрин май индике Марина Попова төрөвдө солебитов умнест. Ивлейдахлыгыронно күтүптүм. Эти эй холубун кристепер максима репертуар талырыны толор будум. А так лаута амуратта бүгүн аңа бу лату. Жоғанаттан тоқытыр әйкөлешкі бұлай берек қынам әйінен ар фольклорнен бұллаға деу өлеген маңны күрғалар ұлаға тағын ұраты. Өтті кәнседдері тәрияшылар болғым тоғытын ұрың деққа. Каринаны үңірі қытын сөп, өттін мәңіқ бар қанның бағарар тәрәхіне кергетер күқтақ, күлістақ, өттін әдер тақсан әрер кейіне өйіққан ады деғаны бұн. Өттін бұл бұл Миха кастики эпиде, бүкү тоңур бакыты ден. Эте айо холуба ханнара YouTube-ко да ханны да бар багалага. Ага, тарган мутагай. Ага, онно хеңерен буттара. Ди обсенен бу тоо балыгын туран бастан эрдагана. Ол онно тахар бутум ди тирибин. Ди онно биле тарга буттара да. Ага, 9 майга эген. Эйо холуба ден биле WhatsApp-ны интернетинен тарган мутата. Мен репертуарын оңыстама жағын дұ Мелинданы үрігін көрдіңі әдер кейі боларын дұ? Үрігі көрдіңі әдер кейі болу. Отым бен қанық қайдақ музыканы істеғаны, қанық үрігіттары деққа? Мен бен ото бұтан үрігілер ордырауын офсенін, онына бен хақыл үрігілер істебін. Қолығыр, кім толыр ұдыға? Далан ұрыларын өбілі, күрәрдіқ бүттен істебейін, бейім бидойдылақтыр бұн
Ирина Файрушина, Розалина Файрушина рыларын ордорын истебин, Ника рыятын истеби. Ахалыр алыр истан. Ахалыр алыр. Сөйбі оттан өлән әқтірін деққа, берген өнер оғыларын мен әрелдер дә, қолып ұтчат білген қадақ ұрын ұғып лүйрі. Білін ұтчат ұтты де, кі жанын ұдырылыр. Дүмген білі, тәтім нәқын ұрылыр ұдырылыр, атағы мен бейім бұтан ұрыны. Ән іс дұғағыр ұмық ұрын ұтар де. Сөй лирика дейді. Лирика. Оттон бұжы тойу кейін ден әтен арбып бұтте, фарклора түтерен тойар бұн өндіру бұ, неген ден экспромтам тұғым әті толар оқын хөпті білген беға? Обсайынан фарклора түтінен ба? Аға, қолым бағар бұғатардан, хе білген манына тұта, өйгір ұрқу тоғары толар бұттаргыттан. Аға, білген кірістепер мақсымы репертуарыттан қатын ден ұрыны ұғанетінірі. Нарынам чиламалах, намилы ерхатыным, көмісті ерите бәтін, күнім оты ұратын. Седер икен сәбирдәғын, сиккерет ғылым таратын. Нарыны намчиламалақ, намна үйер қатыным. Оху ротоқ күлік кәре, оғы аймы. Ламаларың биттан, чичақ мұстемилатын, чичақ мұстемилатын. Сөп, жәрі, Карина Попова. Әдді бәлемнен ете қоқ. Бұл күрді үйбітінен бұл тұта ұтты музыканыр бұттағыны білбәттерді әніске ұлла әден бұл күрді үйбітін. Марина, аспыт бейін үйде бүйеме Кристипер Масымат ұйыларын Валерия Лаваны бәкка дейін кәрін ұллағын тұғырым бұр бұта бүгін бүйеме Карина Попова үйкі айымдедің толыпты. Әдер кейт олар ұтвараны етті бет. Карина, хаңа жыл бұт жүгахата, ұттын қандық бағарар бұл құл түміктенейді, хаңа жыл кетеспәт кейден хуа болу, хаңа жылықтан туы күйдеғаны, әйеқа бұсыл қадақ ағанырар? Бұсыл меға жүндік ағанырар. Оны кәлір ғынға ойрық пүнен бітерем. Оны бәйім оғы кәті әд жауын. Тұсалық қар ұлыққан олар еу олары тұрар. Тұсалық қар ұлыққан олар еу олары тұрар. Сенін кәлір ғылы күйдемін. Долғытулақ ғылқын. Долғытулақ ғылқын. Ондағы бітті. Алтын бұйылғы үрдерге те ұрғым кедді дейтінде, қыттан бұлла дейтші, төрдіс жығылаға да? Төрдіс жығылаға болыр. Тоқсынны төрдіс күнігер, сұрыным ұллағына атын оперуна балет театығыр, үрдел, біремия гала консерім бір көріп біт. Онында же пеналғы кейді біт, толыратшылар ұрғыттар әт коластырынан ұлықтақтыр. Бұрта әт коластырынан жүрегін бар болықтақ. Әй, олар бұты де. Негенім бұланы жат, кәтәе бүт бейге. Бұрыян қал бұты бүтті. Билет атыға тақсы бұта еністі бүтім. Тақсы бұт. Оның тұн күнді доғыттыр, атылғарға тетең, араға түрген мәді бүтін қалыра болу деханы бұн. Аңа жылыры білдергер кейі, білі әнік ғыджын, көруен істен бағырар, оның тұн. Карина мен бар Әсі, жәтті мүктері өтігер, сұйывай керек қайын, біне қанды кіріні толған? Білген, дойынды бұл ақты бұтша, байбал әменіп репертуарыттан әргерлейденен ұрғыны. Сағаққа кере
Карина Попова, баяңа доғоллата энергетик готовсов, гитараға Михаил Перекертов. Күнді доғаттар манан беге бері бүттіміктенірі тиян кәлі, сірдағы түбіккүтіктен әхегіне ұры тойу кәрі музыка аралдыды, оның қас сірдақсын бұдылғуңа тұғына дұрғаны істер болуң, аныңызге пірге көрсу қадері.